kohaliku omavalitsuse või üldse laiemalt avaliku sektori roll on neid muutuseid ka iga päev ellu viia, mida ühiskonnas oodatakse. Ja nendeks väljakutseteks olgu näiteks rohepööre, ringmajandus, energiamajandus, kliimamuutustega tegelemine. Et kohalik omavalitsus on poliitika rakendajatena need kohad, kus tegelikult muutused tuleb ka inimesteni viia. Kohalik omavalitsus on ka väga tihedalt seotud nende väljakutsetega, mis on need põletavad probleemid meil igapäeva elus. Näiteks koronakriisi lahendamine, mis jäi möödunud kahte aastasse. Täna on kahetsusväärsed olukorrad maailmas, käimasolev sõda, see mõjutab ka kõiki kohalike omavalitsusi. Kohalike omavalitsuste ülesanne nende väljakutsetega toime tulekul on tagada inimeste toimetulek.